Salut. Bon, écoute bien ce message parce que je suis pas sûre d'être capable de te le redire un jour. Voilà, je trouve souvent plein de manières différentes de te le dire. Je vais te dire que t'es génial, que t'as changé ma vie, que sans toi ce serait pas pareil et que je veux pas connaître ça. Non, jamais. T'as bouleversé quelque chose. Et je te remercierai jamais assez d'exister, tout simplement. Alors je sais pas